Yes, Idol Joan Maniputi, Muslim Compound. Anang rugin dato'y selebrasyon ti Idil Pitir. Wano kalagudo iti Ramadan. Asmay gan iti Ojo. Arurila unay dato'y panagkakararagta. Dato'y covered court iti nagpastaran da. Tabagasrit na kumudar dato'y area. Ta amin nga Muslim brothers iti Tero Provincia. Kit ada iti agtama iti barangay 1 ta dandani 2,000 nga Muslim dagiti Timabuno kada toy Agundaway kada toy covered court iti nagturunganda gabot no iti moske ket napudot asa dagapunang arwar iti nagturunganda sigun iti imam iti kangurnaan tatang iti kakararag iti world peace iti panagtalan iti gubat iti Middle East at iti Palestinian plus karigitay at iti Hamas agramang pa yun iti agdang problema iti paglina Pilipinas panagkakaisa iti kangurnaan tata nga ikakararag iti Muslim para palang kada ito nga tawen at damit iti babae nga na-separate iti lugar da nga daan iti tolda, iti aglawlaw. Iti lalaki, at atabis mo ko na ito open area, iti covered court, plus iti bubing, nga iti Agundaway. Kalpasan iti panagkararag into na matandama ito la Joan, at ang tumit iti salo-salo, iti Muslim, kakapsat iti probinsya iti Ilocos Norte. Maragsakan da, kapot iti makabulan nga panagayuno, kaya nalampasan da sa Tagabuna nga kiyaman na kini Allah itiretoy sa balimanan nga tawen nga selebrasyon ti Idil Pitir. So Eid Mubarak, manibod na mismo iti Muslim Compound, Idol Dennis Gabriel Alipio, Tatak Aramen. Idol Dennis? Yes, Idol Joan. Di mo lang nakita no iso pala ang bati presidente ni Apo Ali? Well, iso pala yung aman hangupay na sirpat Idol Joan. So far, okay met iti sitwasyon dita barangay 1. O, ti traffic okay met? Okay met Idol Joan, tanda ito iket organized iti ayandan ka iti covered court nagturungan da hangat ka moskino dikit ka iti covered court na sirik-didike iti nagyunanda nga panagkakakararag Idol Joan. Di ka nalawlawahan din nga simrek ka dito yung nailet nga paset dito area da. Wan hanan nalawatan ang dagamin Idol Joan sa open air iti nagtulungan da. Okay. So dati iti mensahe dati may sa dati salita. So sa unang time natin. Okay. So dati Idol Joan tatay ti Rugin dati panagkakarara. Bale nag-plug ta iti datar tapos iti chinalas likat na bawal ngaming mapadakan iti painda pagkararagan. Damag pelang manipot iti barangay 1 Idol Dennis Gabriel Alipio, Tatak Aramen. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.